الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا كل خير وأن تعطينا كل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير إنك ولي كل خير مؤت لكل خير متفضل لكل خير. ادفع عنا وللمسلمين كل بؤس وفتنة وضير. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك للشر ما عندنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ibrahim ayat yang ke-28, muka surat 259. Surah Ibrahim ayat yang ke-28, muka surat 259. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها Innal insana lazalumun kaffar. Maksudnya, tidakkah engkau melihat dan merasa ajaib terhadap orang-orang kafir yang telah menukar kesyukuran nikmat Allah dengan kekufuran
dan yang telah menempatkan kaum mereka dalam kebinasaan, yaitu neraka Jahannam yang mereka akan menderita bakarannya. Dan ingatlah, seburuk-buruk tempat tetap ialah neraka Jahannam. Dan mereka mengadakan sekutu bagi Allah untuk menyesatkan manusia dari jalannya. Katakanlah wahai Muhammad, bersenang-senanglah kamu bagi sementara di dunia, kerana sesungguhnya kesudahan kamu ke neraka. Katakanlah kepada hamba-hambaku yang beriman, hendaklah mereka mendirikan sembahyang dan mendermakan dari apa yang kami kurniakan kepada mereka, sama ada dengan merahsiakan pemberiannya itu atau dengan terbuka, sebelum datangnya hari yang tidak ada jual beli padanya dan tidak ada sahabat handai yang dapat memberikan pertolongan. Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi dan menurunkan hujan dari langit, lalu mengeluarkan dengan air hujan itu buah-buahan untuk menjadi makanan bagi kamu. Dan Ia yang memberi kemudahan kepada kamu menggunakan kapal-kapal untuk berlayar di laut dengan perintahnya, juga yang memudahkan sungai-sungai untuk kamu mengambil manfaat darinya. Dan Ia juga yang menjadikan matahari dan bulan sentiasa beredar untuk kepentingan kemudahan kamu, dan menjadikan malam dan siang bagi faedah hidup kamu. Dan Ia telah memberi kepada kamu sebahagian dari tiap-tiap apa jua yang kamu hajati. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya lemahlah kamu menentukan bilangannya. Sesungguhnya manusia yang ingkar sangat suka menempatkan sesuatu pada bukan tempatnya, lagi sangat tidak menghargai nikmat Tuhannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Masih kita dalam tadabbur surat Ibrahim, ayat yang ke-28. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran. Tidakkah kamu mengetahui dan melihat orang-orang yang menggantikan nikmatnya Allah dengan kekufuran, sehingga dengan itu wa ahallu qaumahum daral bawar, sehingga perubahan akan nikmat itu membawa kaum mereka kepada kebinasaan. Al-bawar, kebinasaan. Ayat berbicara tentang nikmatnya Allah. Nikmat Allah terbagi kepada 3 bahagian. Ada nikmat yang kita rasa, ada nikmat yang kita nanti belum kita dapat, dan ada nikmat yang tidak kita rasa. Ada, tapi kita tidak merasakan. Nikmat yang kita rasa bila kita meminta sesuatu dan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu nikmat yang kita rasa. Nikmat yang kita minta tapi belum diberi dan kita berharap, berprasangka baik kalau Allah akan memberi, maka itu nikmat yang kita nanti, yang kita tunggu pemberiannya, pun itu juga nikmat. Yang ketiga adalah nikmat yang kita tidak rasa. Nikmat yang kita tidak rasa yang setiap hari Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita tanpa kita mengingatinya. Nikmat nyawa, nikmat oksigen, nikmat bergerak, nikmat mata, nikmat telinga, nikmat pergerakan, nikmat mulut boleh bercakap, nikmat mulut boleh makan, maaf cakap, hatta nikmat buang air pun juga. Semua itu adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa seseorang itu mengingatinya selalu. Kenapa kita, maaf cakap, kalau kita lepas daripada buang air kecil atau buang air besar, kita keluar, kita alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, mengatakan ghufranak, alhamdulillah alladzi adhaba 'anil adha wa afani. Segala puji bagimu ya Allah yang telah menghilangkan kepada aku hal-hal yang mengganggu aku. Ya subhanallah, keluar bilik air bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Betapa banyak nikmat yang Allah berikan namun tidak diingati oleh manusia. Karena sentiasa nikmat itu macam dah sebati, oksigen dan macam-macam nikmat yang ada ya. Nikmat kita bergerak, nikmat kita berfikir, nikmat kita berkeluarga, nikmat. Jadi semiskin-miskinnya orang itu masih dia
dihujani nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala yang dia tak rasa. Tapi karena dia sentiasa mencari yang belum dapat, maka dia sentiasa merasa susah, merasa kurang, merasa tak cukup. Apa sebabnya? Sebab yang difikirkan nikmat yang belum dia dapat. Sebab yang difikirkan dibandingkan nikmat yang ada pada orang lain yang lebih kaya daripada dia. Tapi kalau dia melihat kepada nikmat yang sentiasa diberikan oleh Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, maka kamu tidak mampu menghitungnya. Oleh sebab itu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala adalah satu sikap sopan kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak komplain kepada Allah dan tidak merasa kurang ke atas apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Fil hadis, walaupun dalam sanadnya ini ada dhaif, di hari kiamat nanti ini setiap orang itu akan dibawa olehnya untuk dipertanggungjawabkan tiga kotak. Satu, kotak amal baiknya yang dilakukan diisi di situ. Yang kedua, amal maksiatnya. Yang ketiga, kotak nikmat Allah Subhanahu wa taala yang mesti ditunaikan haknya. Jadi amal soleh, dosa, dan kotak lagi satu nikmat. Pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang Allah kasih. Diambil daripada kotak nikmat ini, nikmat yang paling kecil, yang paling rendah, untuk pertanggungjawaban kepada manusia itu. Ingin dilihat sejauh mana manusia bertanggung jawab kepada nikmat Allah yang paling rendah. Maka dikeluarkan nikmat Allah yang paling rendah, ditimbang dengan kotak yang isinya amal soleh. Satu kotak itu isinya amal soleh. Ditimbang, mana lebih tinggi, yang lebih berat. Adakah amal solehnya sehingga boleh cover nikmat yang Allah berikan sebagai tanda syukurnya, atau lebih berat nikmat yang belum tertunai syukurnya ketika ditimbang dengan amal solehnya. Ternyata kotak yang isinya amal soleh itu ketika ditimbang dengan nikmat yang paling rendah daripada nikmatnya Allah, masih lebih berat nikmatnya Allah yang belum tertunai dengan satu kotak amal soleh. Dan itu sekecil-kecilnya nikmat, belum lagi sebesar-besarnya nikmat, belum lagi kotak maksiat itu yang belum ditimbang. Apa manusia akan ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala nikmat yang diberikan oleh Allah? Berapa banyak itu dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Dengan nikmat yang mana lagi yang Allah berikan kepada kamu yang kamu dustakan? Diulang-ulang berkali-kali oleh Allah, tanya nikmat yang didustakan oleh manusia atau jin. Jadi melihat kepada nikmatnya Allah ini terlalu luas, terlalu besar, dan manusia wajib bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala, dan jangan sekali-kali membandingkan dengan orang lain akan nikmat yang tidak ada pada dirinya. Kata ulama mengatakan syukur itu qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Asyukru qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Syukur itu yang mengikat nikmat yang ada. Syukur itu umpan untuk nikmat yang belum ada. Artinya orang yang bersyukur akan nikmat yang ada akan dipelihara oleh Allah. Yang kedua, orang kalau bersyukur, nikmat yang lain akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya yang ada dipelihara, tapi yang belum ada akan diberi. Dengan apa? Dengan syukur. Hatta nikmat kita tak sama dengan orang lain. Hatta orang lain jauh lebih nikmat daripada kita. Yang kita syukuri itu yang akan ditambahkan oleh Allah. Inilah yang Allah firmankan dalam Al-Quran, wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum
wa la in kafartum min adzabi lasyadid. Tuhanmu mengisytiharkan kepada kamu, kalau kamu bersyukur Allah akan tambah. Nah, kalimat Allah akan tambah, yang ada itu kekal, kemudian ditambahkan. Kalau ditambah yang ada tak kekal, namanya tak ada tambahan lah. Yang ada itu kekal, ditambahkan lagi. Oleh sebab itu syukur dikatakan qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Pengikat yang ada, umpan kepada yang belum ada. Dengan demikian tidak ada hidup itu akan dirasa nikmat tanpa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah berbicara tentang nikmatnya Allah. Katanya, tidakkah kamu melihat orang-orang yang menggantikan nikmatnya Allah dengan kufur? Maksudnya orang yang tidak bersyukur dengan nikmat. Nikmat yang dimaksudkan di sini adalah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang dimaksudkan di sini adalah nikmat iman. Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi Muhammad ke orang-orang Mekah, namun orang Mekah enggan untuk menerima nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada mereka. Apa yang berlaku? Karena mereka kufur nikmat, maka mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah ancaman orang yang tidak mensyukuri nikmatnya Allah. Orang yang tidak bersyukur dengan nikmat Allah itu terdedah kepada azab, imma di dunia wa imma di akhirat. Orang yang tidak bersyukur di dunia, azab yang paling berbahaya kepadanya adalah azab istidraj. Apa itu azab istidraj? Orang yang diberi nikmat tidak bersyukur dan dia menggunakan nikmat untuk hal-hal yang mungkar, hal-hal yang maksiat. Tapi Allah tambahkan lagi nikmat kepada dia. Bagi dia, aku buat maksiat, Allah bagi aja nikmat kepada aku. Dia tak tahu azab namanya istidraj. Apa itu azab istidraj? Orang yang melakukan hal-hal yang tidak baik, lagi dimudahkan oleh Allah untuk dia berbuat yang tak baik. Bila tiba masa untuk diazab, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Yang ia lebih dahsyat berbandingkan orang yang buat maksiat lalu dihukum seketika oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berbuat maksiat dihukum seketika lebih ringan daripada orang yang berbuat maksiat lalu masih dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan diberi banyak nikmat, yang hukuman bagi dia di akhir nanti adalah lebih dahsyat berbandingkan kepada orang yang bermaksiat lalu segera dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, kamu jangan menyangka orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan melakukan kerosakan, merajalela, annama numli lahum huwa khairun lahum. Jangan kau menganggap dibiarkan oleh Allah itu membawa kebaikan kepada dia. Macam yang berlaku dengan di Palestina sekarang, ya kan? Kelompok macam-macam dengan mereka punya kekejaman. Kadang-kadang orang bertanya, mana pertolongan Allah, ya kan? Orang semua bertanya. Jangan dikira itu kita itu lebih punya gairah kepada saudara-saudara kita di sana lebih daripada Allah, yang mana mereka itu hambanya Allah. Allah itu lebih menyayangi kepada hambanya lebih daripada seorang ibu kepada anaknya. Kita dengan orang-orang di Palestina ini ikatan saudara. Bukan ibu dan anak atau orang tua dengan anak. Yang kasih sayang saudara dengan saudara beza dengan kasih sayang orang tua dengan anak. Kalau kasih sayang tertinggi itu orang tua dengan anak, Allah itu lebih sayang kepada hambanya lebih daripada orang tua kepada anak. Jadi yang berlaku sekarang ini tidak terlepas daripada istidraj yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang Yahudi Zionis. Untuk tiba satu masa nanti, tidak ada yang terlepas, tak ada terlepas. Sebelum ini Firaun pun juga dibiarkan dulu melakukan hal-hal yang yang mungkar kan. Akhirnya pun sampai malam ini pun juga dia kena diadab di alam kuburnya situ. Kalau dia boleh cakap dengan kita kan, hikmah rabbaniyah, hikmah yang Allah simpan. Hanya walakinnakum qaumun tasta'jilun. Hanya manusia punya problem ini, al-ujalah, terburu-buru. Macam segala-galanya ingin sekelip mata jadi macam tu.
Kita bukan boleh kun fayakun. Yang makanya kun fayakun hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita ini mencari hikmah dan sabar, demikian yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mungkin saja ini menjadi pengajaran kepada kita juga yang perlu kita ambil daripada apa yang berlaku. Naam. Alam tara ila alladziina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Disebabkan mereka kufur nikmat, maka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah untuk membiarkan orang zalim itu dibiarkan melakukan kezaliman, seakan-akan tak ada undang-undang. Negara saja itu ada undang-undang menghukum orang jahat. Mana ada negara kalau tak ada undang-undang? Ya kan, kita di sini kan macam-macam undang-undang. Ya kan? Apa tujuannya? Supaya mereka dapat hak masing-masing dan tak ada siapa dizalimi oleh yang lain. Kalau manusia punya undang-undang, Tuhan tak punya undang-undang kan? Ada undang-undangnya. Cuma undang-undang Tuhan tidak sama dengan manusia. Manusia boleh menghukum di dunia, manusia tak boleh menghukum di akhirat. Allah punya undang-undang, di dunia orang boleh hukum, di akhirat pun juga sama. Fahimtum? Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mencontohkan beberapa contoh orang diberi nikmat oleh Allah, kalau tidak bersyukur akan dihukum. Dalam hadis, innallaha yumli lidzalim. Allah itu menunda untuk menghukum kepada orang zalim. Kalau sudah tiba waktu untuk diadab, lam yuflithu, tak akan miss daripada hukumannya Allah Subhanahu wa taala, tak akan terlepas. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan fakafarat bi an'umillah fa'adaqahumullahu libasal khaufi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah memberikan perumpamaan satu negeri diberi aman, diberi nyaman, tentram, damai. Rezekinya melimpah ruah. Penduduk negeri kufur nikmat. Kufur nikmat aman dengan kufur nikmat subur ekonomi, subur tanaman. Ini kufur nikmat. Allah pakaikan mereka pakaian takut dan lapar. Sebab perbuatan mereka. Hukuman di dunia. Kepada satu negeri dahulu yang diberi nikmat aman, ketika kufur nikmat, tidak bersyukur kepada Allah dengan nikmat aman, Allah hukum mereka dengan nikmat kacau. Ketika mereka tidak bersyukur dengan nikmat tanah yang subur untuk mereka dapat makan daripada hasil bumi, Allah hukum mereka dengan kebuluran. Ini bumi-buminya Allah, tanaman-tanamannya Allah. Manusia bukan punya kuasa mutlak untuk berbuat apa saja. Mereka hanya pelaksana, staf, kaki tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita semua kaki tangan, tergantung apa yang kita buat. Gajinya ada, cuma tak sama. Kadang-kadang kerjanya sama, gaji tak sama, bergantung kepada nawaitu dan kecakapan kita dalam bekerja. Faham dong? Alam tara ila alladziina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Ini hukuman orang yang kufur nikmatnya Allah. Apa hukumannya? Jahannam yaslaunaha. Neraka Jahannam yang mereka masuk. Neraka ini ada beberapa nama. Ada neraka Jahannam, ada neraka Jahim, ada neraka Ladha, ada neraka Hutamah, ada neraka Wail, ada neraka Saqar. Nama-nama neraka ini berbeza-beza karena darakat penderitaannya pun juga berbeza. Dikatakan bahwasanya yang paling berbahaya itu di neraka Jahannam. Yang paling berbahaya neraka Jahannam. Jahannama yaslaunaha. Neraka Jahannam yang mereka akan masuk. Wa bi'sal qarar, dan seburuk-buruk tempat adalah neraka Jahannam. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilih. Mereka menjadikan andadan, sekutu pada Allah, liyudillu an sabilih, untuk memisongkan manusia daripada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani mereka orang-orang kafir
memesongkan, menyesatkan orang lain dengan menyekutukan bersama dengan Allah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Usaha propaganda untuk menjauhkan manusia daripada Tuhannya, menjauhkan hamba daripada yang menciptakan mereka. Mereka bukan hanya kufur untuk diri mereka, tapi mereka mengajak orang lain untuk kufur, dakwah pada kekufuran. Dan kufur ini muncul kemudian. Artinya Allah tidak menciptakan manusia dalam keadaan kufur, semua dalam keadaan iman. Kufur itu muncul kemudian. Bila munculnya kekufuran? Di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Sebelum Nabi Nuh, manusia itu ada melakukan maksiat, tapi belum ada yang kufur. Di zaman Nabi Nuh ada kekufuran. Oleh sebab itu selama daripada Nabi Adam sampai Nabi Nuh semuanya orang-orang beriman walaupun melakukan maksiat. Ada. Tapi zaman Nabi Nuh bermula kekufuran seperti mana diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Nuh, katanya Rabbi la tadhara 'alal ardi minal kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Katanya, wahai Tuhanku, jangan kau sisakan daripada muka bumi ini seorang pun daripada mereka orang-orang kafir. Maksudnya itu ramai orang kufur. Ketika dibinasakan semuanya oleh Allah kecuali yang ada dalam bahtera, semuanya orang beriman, maka kembali lagi bumi ini dihuni oleh orang-orang yang beriman. Muncul lagi kekufuran kemudian. Jadi tidak ada kufur itu daripada awal. Kufur itu ciptaannya manusia. Tapi iman ciptaannya Allah pada manusia. Kekufuran ciptaan manusia untuk menyesatkan manusia. Mereka orang-orang kafir Quraisy waktu itu bukan hanya sesat untuk diri mereka, tapi mengajak orang lain untuk melakukan kesesatan dan melawan kepada baginda Rasulullah dan bahkan ingin membunuh kepada baginda Rasulullah, karena selagi kebenaran itu ada maka kekufuran akan terancam. Selagi kebenaran ada, kekufuran akan terancam. Iman selagi ada, kufur akan terancam. Kebenaran selagi ada, kebatilan akan terancam. Jadi tidak ada ancaman pada perkara yang batil kecuali munculnya kebenaran. Tetapi bila kebenaran tidak muncul, orang akan keliru, yang batil akan jadi hak, yang mungkar akan jadi ma'ruf. Apa sebabnya? Ma'ruf yang sebenar itu tak ada, hak yang sebenar tak muncul, maka di sini orang akan keliru, ma'ruf itu mungkar jadi ma'ruf. Kepada mereka yang mempunyai propaganda, zaman sekarang ini adalah zaman orang menyesatkan orang lain melalui media sosial, melalui campaign hal-hal yang batil, LGBT dan seumpamanya, dengan macam-macam simbol, macam-macam slogan, dengan dasar kebebasan, dengan dasar hak pribadi, dengan macam-macam slogan yang diketengahkan. Sama juga tentang kebebasan di dalam menutup aurat atau tidak, mengindahkan hal-hal yang hukum hakam syarak. Kadang-kadang orang kan orang tak pakai tudung, tapi dia pergi sholat, lepas sholat buka tudung balik, ya kan? At least paling tidak aku sholat, katanya begitulah, daripada orang pakai tudung tapi tak sholat, katanya begitu. Mana lagi baik, orang tak pakai tudung tapi sholat, dengan orang pakai tudung tapi tak sholat? Mana yang lebih baik? Ya dua-dua salah, tak ada yang baik. Yang satu baik pada sholatnya, tak baik pada tak pakai tudungnya. Yang satu baik pada pakai tudungnya, tak baik pada tak sholatnya. Dua-dua tak baik, mana boleh dibandingkan. Kalau nak bandingkan baik dan tak baik tu, biar jelas yang satu 100% baik, yang satu 100% tak baik, barulah elok itu perbandingan. Faham tom? Wah, hakadha, kadang-kadang, yalah itu kebebasan aku. Nanti kamu ini salah menurut agama. Agama aku punya juga.
Dia kata kadang-kadang kalimat-kalimat seperti ini untuk menunjuk kebebasan dan menentang hanya untuk mempertahankan sikap baik kalau dia mengaku ya doakan saya supaya boleh insaf satu hari saya pakai tudung. Kan elok lah macam tu daripada dia kata kebebasan tu. Bukan kebebasan. Anda bukan milik Anda milik Tuhan. Kalau Anda milik Anda sendiri, siapa yang ciptakan Anda? Faham tu? فجهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله اندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا. Allah berfirman kepada mereka ini yang suka mempropagandakan kesesatan, tamatta'u. Buat apa saja yang kau suka. Nak propaganda dengan media sosial, nak campaign hal-hal yang mungkar, nak sebarkan kebatilan, tamatta'u. Nikmatilah hidup kamu di dunia ini yang sesaat, fa inna masirakum ilan nar. Tapi ketahuilah nasib penghujung kamu pun ke neraka juga. Apa saja kamu nak buat, penghujung kamu neraka. Apa sebabnya? Propaganda kebatilan. Qul li'ibadiyal ladzina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wa la khilal. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada hamba-hambaku. Ya salam. Ini hamba-hambaku kata Allah Subhanahu wa taala, nisbatut tasyrif, disandarkan kepada Allah dengan sandaran penghormatan, hamba-hambaku. Kita ini kalau mengatakan Tuhan aku, kita teruja ketika kita mengatakan Tuhan aku, yakni merasa bertuhan. Tapi kalau kita ini katakan hamba aku, Allah kata macam tu, ya salam. Beza. Kita itu mengaku Allah sebagai Tuhan kita. Pengakuan kita itu belum tentu diiktiraf dan dihargai oleh Allah, bergantung kita punya amal, karena semua orang akan mengaku Allah adalah Tuhan kita walaupun amalnya tak baik. Tapi kalau Allah mengatakan hamba aku, ini lebih istimewa daripada pengakuan hamba bahwasanya Allah adalah Tuhan aku. Allah berfirman, qul, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kepada siapa? Li ibadiyah, hamba-hamba aku. Apa kriteria hamba yang dikatakan hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala dalam nisbah tasyrif? Ka'bah itu batu. Ka'bah itu batu. Tapi ketika diberi nama Baitullah, rumahnya Allah, siapa yang tak terharu tengok Ka'bah? Di Son'a di Yaman itu dulu ada batu juga yang kononnya dahulu dibangun oleh Abraha. Abraha pun bangun batu kononnya nak menyaingi Ka'bah. Bentuknya 4 persegi juga. Apa yang orang kalau pergi ke tengok batu yang dibangun oleh Abraha, adakah terharu? Tidak, bahkan dahulu sampai orang tu buang najis di situ. Tapi kalau tengok Ka'bah, rumahnya Allah, batu juga. Tapi yang ini rumahnya Allah. Yang itu rumahnya Abraha, yang buatannya Abraha. Mana boleh sama, buah nisbah kepada siapa. Faham tu? Itu kertas. Kalau kosong mungkin dibikin bungkus kacang atau bungkus apa. Coba tulis Bismillahirrahmanirrahim, ada di bawah. Orang diangkat tak kepala macam ni. Apa yang membezakan? Kan sama-sama kertas, yang ada dalam kertas nisbah tu. Faham dong? Jadi kulit ini, kulit Quran, kita dalam fiqh, kulit Quran ini kalau terlepas dan jatuh ke bawah, selagi namanya kulit Quran, dia itu punya hukum sama dengan Quran. Kulitnya. Apa yang mengangkat darjat itu kulit? Nisbah, sandaran tuh. Karena dikatakan kulitnya Quran. Kalau kulit ini, kertas ini saja ada nisbah kepada Quran jadi mulia. Kalau orang yang hafal Quran, kalau orang yang alim dengan Quran, kertas jatuh saja dicium, kalau jatuh dihormati, tak bernyawa, tak bercakap wala apa. Kalau orang yang alim, kalau orang yang hafal Quran, orang yang boleh menyampaikan ilmu, kan lebih berharga daripada itu semua. Nisbah itu kepada Qurannya
yang dimuliakan oleh Allah, mulialah sesuatu itu. Jadi dalam ayat ini katanya, katakan Rasulullah Muhammad li ibadi, hamba-hambaku. Allah, kita seronok kalau dipanggil hamba oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata salah seorang sahabat itu, siapa kan namanya itu ya? La ilaha illallah. Ada salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab, Ubay bin Ka'ab. Nah, Ubay bin Ka'ab. Ketika Nabi bersabda kepada Ubay bin Ka'ab bahwasanya Allah Subhanahu wa taala walhasil menyebut namanya Ubay bin Ka'ab. Kata Ubay bin Ka'ab, ya Rasulullah, Allah sebut nama saya, katanya. Allah sebut nama saya, dah seronok teruja. Orang kalau disebut nama orang besar saja di dunia, dia mention nama aku ke. Dah seronok. Kalau menyebut Allah Subhanahu wa taala, apa sebutan orang di dunia berbandingkan dengan kalau Allah yang menyebut nama hamba tadi. Fahimtum? Qul li ibadi, katakan wahai Rasulullah kepada hamba-hambaku alladzina amanu, yang beriman. Satu. Yang kedua, yuqimus shalah. Qul li ibadi alladzina amanu, katakan wahai Rasulullah kepada hamba-hambaku yang beriman, hendaklah mereka yuqimus shalah, mendirikan salat. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, dan menginfakkan rezeki yang kami beri. Cara infaknya sirran wa alaniyah, rahasia, tersembunyi, dan terang-terangan. Macam-macam sedekah. Boleh bersedekah terang-terangan, boleh bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Mana lebih baik, bersedekah secara sembunyi dengan terang-terang? Umumnya bersedekah secara sembunyi lebih baik daripada terang-terangan, karena bersembunyi itu lebih hampir kepada ikhlas berbandingkan terang-terangan. Tetapi dalam situasi untuk menggalakkan orang lain bersedekah juga, maka di sini dia boleh untuk bersedekah dengan terang-terangan untuk mengundang orang lain bersedekah seperti dirinya sendiri, dengan tujuan untuk mengundang orang lain. Dan yang kedua, walaupun dia terang-terangan, ikhlas, bukan mendapatkan atau bukan mengharapkan pujian daripada orang lain. Itu kalau bersedekah jangan tunjuk-tunjuk. Itu yang sedekah masuk surat kabar tak ikhlas. Anda jangan mendahului hukum, jangan mendahului pengetahuan yang hanya Allah saja tahu. Itu ikhlas, rahasia Tuhan Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Daripada mana Anda tahu orang itu ikhlas atau tidak? Ikhlas itu kan pekerjaan hati orang. Daripada mana Anda tahu orang itu ikhlas atau tak ikhlas? Kenapa Anda menghukum orang lain tidak ikhlas hanya sekedar masuk surat kabar dalam bersedekah? Ikhlas itu kan urusan hati, bukan urusan surat kabar. Ya kan? Surat kabar hanya publish saja. Ikhlas itu ukurannya hati manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. In tubdu shadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kamu zahirkan sedekah kamu, itu baik dengan ikhlas. Kalau kamu sembunyikan, itu lebih baik. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an Al-Karim, jadi dibahagikan kedua-duanya, sedekah secara sembunyi dan sedekah yang ikhlas. Bila orang digalakkan untuk bersembunyi, bila ia takut riak kalau terang-terangan. Bila ia digalakkan untuk terang-terangan, bila ingin mengundang orang lain bersedekah sama dengannya. Uqimus shalah, mendirikan salat, dan juga menginfakkan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki yang diinfakkan ini ada dua. Rezeki yang diinfakkan secara wajib seperti zakat, dan rezeki secara yang tidak wajib seperti sedekah bantuan, khususnya membantu kepada saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Maka dalam hal ini kita diajarkan untuk memiliki sifat solidarity kepada orang-orang yang susah dengan berkongsi harta, berkongsi perasaan, berkongsi membantu kesusahan orang. Oleh hada dahulu di zaman Nabi SAW jarang sekali didapati orang itu merasa berkekurangan disebabkan karena perhatian yang diberikan oleh orang lain. Sehingga anak-anak yatim itu di zaman itu
ayahnya meninggal dunia syahid dalam peperangan, tapi dia punya banyak ayah yang lain selain daripada ayah kandungnya. Maksudnya dari segi perhatiannya, sehingga orang memperhatikan anak yatim itu, walaupun ketika itu tak ada rumah anak yatim, tapi anak yatim diberikan perhatian, bukan hanya bantuan makan minum, tapi perhatian sebagai seorang ayah kepada anak-anaknya, kepada anak yatim itu sendiri, sehingga masyarakat itu kehidupannya terbela, nasib mereka itu terbela, dan ini adalah hakikat yang perlu ada hubungan antara orang Islam dengan orang Islam. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli, hendaklah mereka mendirikan salat dan juga menginfakkan rezeki yang diberikan oleh Allah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan sebelum. Di sini Allah memberikan macam peringatan, yakni salat kamu, jaga salat kamu. Rezeki yang Allah beri, infakkan sebahagiannya sebelum datang waktu yang kamu akan menyesal kalau tidak salat dan kalau tidak berinfak, yaitu datangnya kematian atau datangnya hari kiamat. Min qabli ayatiya yaumun la bai'un fihi wala khilal, sebelum datang hari tiada kamu dapat melakukan jual beli antara kamu dengan siapapun juga, wala khilal, dan juga persahabatan pun tak akan memberikan manfaat kepada kamu, yakni sebelum terlepas peluang dalam beramal seperti salat dan juga seperti bersedekah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Sedekahkanlah, infakkanlah rezeki yang Allah bagi kepada kamu sebelum datang ajal kepada kamu. Bila ajal tiba, dia kata, ya Allah, tambahkan masa aku untuk hidup, untuk aku dapat bersedekah dengan hartaku. Sampai dikatakan di sini, yang diminta oleh seorang yang nazak itu untuk bersedekah. Kenapa bukan pilih sholat? Bukankah sholat itu tiang agama? Kenapa bukan haji? Bukankah haji itu umpama jihad? Kenapa bukan puasa? Bukankah amal puasa adalah amal yang amat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Kenapa secara sedekah? Karena fadilah sedekah yang besar, yaitu sedekah itu manfaatnya bukan hanya kepada orang yang memberi, tapi kepada orang yang menerima. Orang salat dirinya sendiri, puasa diri sendiri, haji diri sendiri, sedekah diri sendiri dan orang lain. Ibadah yang manfaatnya dikongsi oleh dirinya dan orang lain lebih baik daripada ibadah yang hanya dikongsi oleh dirinya sendiri. Maka diminta fa'as-saddaqa, untuk aku dapat bersedekah. Demikian impian orang yang nazak. Oleh hada kata Nabi SAW, sebaik-baik sedekah adalah sedekah yang kamu keluarkan ketika kamu sehat, ketika kamu mampu. Dan janganlah kamu menjadi orang yang bersedekah kalau ajal sudah tiba. Nazak, dipikir duitnya banyak, lepas itu akan diambil sama ahli waris. Ahli waris akan enjoy. Aku dikubur nak dapat apa ini? Dia pun pikir dah. Masa itu dia pikir, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhirnya apa dia kata? Aku nak bagi kepada fulan sekian, fulan sekian, fulan sekian. Bila dia kata macam tu, saat nazak. Kata Nabi SAW, bersedekahlah kamu ketika kamu sehat dan kamu dalam keadaan mampu, dan janganlah kamu bersedekah sementara sudah nazak dan mengatakan untuk fulan sekian, fulan sekian, fulan sekian. Faham dong? Cabaran orang bersedekah semasa sehat dan dia mampu lebih mencabar berbandingkan kepada orang sudah nazak. Yang dah nazak dia yakin mati dah, dia tak boleh lagi menikmati duitnya. Masa itu tidak bersedekah, cabarannya kurang berbandingkan yang sehat. Yang sehat pikir, aku nak melancong sana belum lagi pergi nih. Kalau aku bagi kepada si fulan tu sekian, maka kurang dalam punya bank account aku dah kurang sekian nih. Jangan berkira dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak bagi kepada orang lain, bagi dan jangan berkira. Kata anfik
infakkan, Allah akan berinfak kepada kamu. Wa hakadha, masing-masing diukurlah dengan keimanan. Nah, jangan balik rumah kita bawa geran rumah kita kepada orang lain, jadi kacau nanti. Faham tom? Masing-masing diukur. Yang penting ada ada amalan sedekah setiap hari-hari. Ingat itu Habib Ali Segaf yang selalu hadir majelis kita. Dia beritahu setiap hari letakkan tabung sendirilah, letak dalam rumah. Hari-hari masukkan. Berapa terpulang? RM1 ke RM5 ke, masukkan dalam tabung itu. Nanti hari Jumat bagi masjid, masukkan dalam tabung masjid. Maka dapat pahala hari-hari bersedekah. Walaupun dia kalau tak mampu hari-hari nak pergi masjid untuk masukkan dalam tabung, letakkan tabung dalam rumah. Seminggu bawa pergi ke masjid, bagi kepada tabung masjid atau mana-mana tempat yang ingin disedekahkan untuk mendapatkan keberkatan bersedekah setiap hari walaupun RM1. Fil hadis Nabi bersabda, setiap pagi itu malaikat berdoa kepada Allah, Allahumma a'ti munfikan khalafan wa'ti mumsikan talafan. Ya Allah, pagi ini siapa yang bersedekah, beri kepada dia ganti daripada sedekah itu. Kepada orang yang kedekut tak mau bersedekah, beri kepadanya kerugian dan kebinasaan kepadanya. Itu doanya malaikat everyday, pagi-pagi. Oleh sebab itu digalakkan bersedekah di waktu pagi. Nah, dikatakan di sini sebelum datang hari tiada lagi bermanfaat jual beli dan tiada lagi bermanfaat teman-teman, yakni teman-teman yang bersahabat dengan dasar kekufuran atau kebatilan, maka teman itu tak akan memberikan manfaat. Tapi teman yang sejati, teman yang baik, teman yang ikhlas, teman yang saleh memberi manfaat. Teman yang baik itu manfaatnya bukan di dunia, di akhirat pun juga. Walihada dalam hadis dinyatakan, perbanyaklah kamu berteman di dunia, karena di akhirat orang itu memberikan syafaat teman dengan temannya. Tapi teman yang bertakwa. Kalau teman-teman yang suka mengajak hal-hal yang mungkar, hal yang tak elok, tak ada manfaatnya, tak memberi apa-apa manfaat la di dunia wala di akhirat. Allah uraikan sekali lagi nikmat. Tadi dijelaskan nikmat secara umum, dan nikmat yang paling besar adalah nikmat Nabi Muhammad SAW. Ayat ini menguraikan nikmat yang hari-hari kita melihat. Katanya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh. Allah ciptakan langit dan bumi. Yakni kesempurnaan sebuah bangunan itu kalau ada bumbung, kalau ada bawah lah. Kalau hidup itu tak berbumbung, tak sempurna. Kalau hidup pun mengambang pun tak sempurna juga. Bagaimana kalau hidup mengambang? Bumi ini umpama dasar, langit ini umpama bumbung. Kesempurnaan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk manusia. Di samping itu, langit ini artinya apa saja yang ada di atas kita itu langit. Awan langit, bintang langit. Nah, bintang, kalau kita bintang di mana? Bintang di langit. Adakah dia lekat dengan langitnya? Tidak, karena di atas dikatakan di langit. Jadi Allah menciptakan untuk kamu manusia langit dan juga bumi. Kemudian wa anzal minas sama'i ma'an. Allah turunkan daripada langit, langit. Allah turunkan daripada langit air hujan. Hujan turun dari mana? Daripada awan. Awan itu dikatakan langit oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab awan dikatakan langit? Karena ada di atas kita. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, dan dikeluarkan daripada turunnya hujan untuk kamu wahai manusia macam-macam buah-buahan sebagai rezeki. Ada dragon fruits, ya kan? Ada durian musangking, ada durian kampung, ada durian black, apakah itu namanya? Black tol. Namanya saja durian, tapi rasanya macam-macam. Siapa yang buat? Orang yang tanam biji itu, adakah bagi ubat-ubat sikit untuk rasanya boleh jadi dia letak je.
Dia pun tak, orang yang tanam durian tuh, dia tak boleh kira berapa kali akan akan tumbuh itu durian. Dia tak boleh tentukan satu buah durian tuh ada berapa biji di dalamnya. Mana ada orang petani boleh tentukan itu? Tak boleh. Siapa boleh tentukan rasanya? Tak boleh. Apple ada yang warna merah, ada yang warna hijau, ada yang warna kuning. Tembikai pun juga sama. Nangka. Coba kita tengok berapa banyak. Tanahnya satu, airnya satu, yang tumbuh macam-macam. Siapa? Itu kerja tanah ke? Atau kerjanya air ke? Kerjanya yang turunkan air itu, yang ciptakan tanah, Allah Subhanahu wa taala. Mana letak syukurnya manusia itu? Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afara'aitum ma tahruthun? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" Tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam? Kamu yang tumbuhkan ke atau aku yang tumbuhkan? Kata Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kamu melihat kepada air yang turun daripada awan? Afaratumul ma'a allati tashrabun? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Tidakkah kamu melihat kepada air yang kamu minum daripada turunnya air hujan? Siapa yang kasih turun air hujan? Kamu ke atau aku? Manusia semua akan mengatakan yang berbuat adalah Allah. Tapi siapa yang bersyukur kepada Allah? Faham dong? Jadi kita ini kalau membayangkan nikmatnya Allah, terlalu dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ini. Terlalu banyak nikmat. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Tapi yang bersyukur sedikit. Yang merasa kurang banyak. Moga-moga Allah golongkan kita dalam golongan orang yang bersyukur. Allah jadikan semua itu untuk manusia. Kemudian wasakhkhara lakumul fulka. Allah jadikan untuk manusia ini al-fulk, perahu atau bahtera. Litajriya fil bahri bi amrih, berjalan di atas lautan. Ya subhanallah, kita letakkan batu di atas lautan tenggelam. Perahu kapal besar mengangkut kontainer sampai sekian itu boleh berjalan tak tenggelam. Siapa yang jadikan? Bukan engineer yang bikin kapal tuh. Engineer yang bikin kapal memanfaatkan kekuatan yang Allah letak pada air, yang mana boleh ditelan oleh air tenggelam, yang mana tidak. Itu kodrat yang Allah tentukan pada air. Jadi engineer gunakan apa yang ada pada air itu untuk menjadikan sesuatu berat tapi tak tenggelam. Faham dong? Untuk siapa dijadikan semua itu? Untuk boleh pergi ke haji, naik kapal waktu itu, untuk menghantarkan orang bermusafir, menghantarkan barang dengan dijadikan oleh Allah angin. Bukan hanya air, bukan hanya sesuatu yang boleh untuk tidak tenggelam, dijadikan angin oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tak perlu untuk mendayung. Pasang saja itu kapal layar, bila dia angin menghala ke mana, dia pusing sikit dibawa oleh angin, yang nahkodanya mungkin minum kopi di atas itu. Siapa yang jadikan semua? Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Dijadikan oleh Allah. Kalau dahulu itu tak ada Waze atau Google Map untuk nak pergi ke mana. Macam mana rambu-rambunya, dia punya signboardnya, bintang aja dia kan. Oh, subhanallah. Bintang itu terlalu tinggi sangat, dijadikan oleh Allah bercahaya supaya mata manusia boleh nampak. Tak perlu guna teleskop wala guna apa. Oh ya, oh ini ke sini boleh tahu juga. Untuk siapa dijadikan? Itu bintang mula diciptakan yang macam tu je. Manusia mengambil manfaat. Kapalnya, anginnya, airnya. Di perjalanan manusia lapar pun juga dia boleh pancing ikan daripada laut, boleh makan juga ikan di atas kapal. Bukankah ini semua kemudahan, fasiliti yang Allah jadikan untuk manusia? Lalu manusia ini sepatutnya berkhidmat kepada siapa kalau bukan kepada yang memberikan segala kemudahan kepada manusia? Kembali lagi, sedikit sekali daripada manusia yang bersyukur. Wasakhkhara lakumul anhar, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia selain daripada laut,
sungai juga. Sungai pun dimanfaatkan sehingga ikan di sungai rasanya beza dengan ikan di laut. Sama-sama ikan. Air di sungai beza rasa dengan air di laut sehingga orang boleh minum air sungai. Siapa yang jadikan air laut masin jadikan air sungai tawar? Bahkan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala pertemuan antara air tawar dengan air masin. Bertemu tapi ada barzakh yang memisahkan antara keduanya. Sehingga yang masin tetap masin, yang tawar kekal tawar. Ikan yang hidup di air yang tawar tidak masuk kepada air yang masin. Ikan yang hidup di air yang masin tidak masuk pada air yang tawar walaupun menyatu. Siapa yang bagi insting kepada ikan itu tidak masuk ke dalam situ. Bukankah ini memerlukan kepada kita tafakkur tentang keajaiban Allah, ciptaan Allah Subhanahu wa taala, untuk kita kenal kepada Dia, untuk kita insaf pada Dia, untuk kita takut pada Dia, untuk kita kembali kepada Dia. Kalau tidak, untuk apa semua ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang-orang yang menemukan itu dunia Animal Planet hanya melihat keajaiban zahir yang mereka lihat. Tapi kita sebagai seorang beriman, kita melihat keajaiban yang jadikan tuh. Fahimtum? Naam. Wa sakhara lakumul anhar. Wa sakhara lakum, ini baru di bumi, tanaman, buah-buahan, lautan, sungai. Kemudian wa sakhara lakum asyams. Di langit Allah jadikan untuk manusia matahari, wal qamar, dan juga bulan, daibain, saling berganti, ya, berpusing masing-masing. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha, dzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Oh, subhanallah, masing-masing dijadikan oleh Allah untuk manusia. La syamsu yanbaghi la yanbaghi apa? Wasyamsu yanbaghi an la tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar. Apa sebelumnya? La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar. Matahari tidak mendahului bulan, bulan tidak mendahului matahari, siang kekal siang, malam tetap malam, silih berganti macam tuh. Sehingga dengan matahari orang boleh memanfaatkan manfaatnya, dengan bulan orang mengambil manfaat daripada bulan. Siapa yang jadikan? Allah Subhanahu wa taala. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, dan Allah menjadikan untuk kamu siang, malam dan juga siang. Malam untuk rehat, siang untuk bekerja. Wa hakadha. Ini ciptaan al-kaun atau ayat-ayat al-kaun, tanda-tanda kebesaran Allah pada alam semesta. Kita perlu bertafakkur dalam hal ini. Wa atakum min kulli syai' min kulli ma sa'altumu. Setelah Allah menceritakan nikmat yang ada di atas muka bumi, setelah Allah menceritakan nikmat yang ada di langit, kemudian wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah akan memberikan kepada kamu apa saja yang kamu minta. Luar biasa Tuhan nih kepada manusia. Yang tak luar biasa manusia kepada Tuhan. Kalau Tuhan sudah luar biasa memberikan kepada manusia, diberikan segala-galanya, bukan hanya di langit, bukan hanya di bumi, apa saja permintaan manusia akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baru diberitahukan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, kamu tiada akan mampu. Setelah itu dijelaskan oleh Allah secara terperinci, katanya innal insana ladzalumun kafar. Tapi manusia ini punya perangai zalum. Zalum itu kalau orang itu zalim, zalimnya biasa. Kalau zalum, zalimnya luar biasa. Itu namanya sirah mubalaghah. Melampau. Zalimnya zalim melampau. Kafar, kalau orang itu kafir, dengan orang itu kafar. Kafar adalah orang kafir melampau. Yang di sini merujuk adalah kufur nikmat. Setelah semuanya ini dijelaskan oleh Allah tentang segala nikmat-nikmatnya, tapi sikap manusia kepada Allah zalum, banyak berlaku zalim. Kepada siapa manusia zalim? Ya kepada dirinya sendiri, bukan zalim kepada Allah. Allah tidak merasa dizalimi, dia Tuhan.
Kafar, manusia kufur, banyak kufur akan nikmat yang diberikan oleh Allah dengan tidak bersyukur. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita syukur akan segala nikmat yang diberikan oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita sentiasa merasa nikmat yang luar biasa ini, sehingga kita sentiasa merasa kaya dan cukup dengan segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala al-Imam An-Nawawi wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Bab tentang makruh mengerjakan salat sunnah sesudah ada iqamat. Bab tentang makruh mengerjakan salat. Hadis sebelumnya belum itu. Nah? Marhaban. Bismillah. Bab tentang makruh mengerjakan salat sunnah sesudah ada iqamat. Bab tentang makruh mengerjakan salat sunnah sebelum ada iqamat. Wa bihi lahi qala hadatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktubah. Rawahul Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda, apabila iqamat untuk solat sudah diperdengarkan, maka tidak ada solat kecuali solat wajib. Riwayat Muslim. Naam. Hadis bab yang ke-344 berbicara tentang makmum memulai solat sunnah ketika muazzin sedang melakukan qamat. Yani apa hukum orang solat sunnah ketika muazzin mengumandangkan qamat. Sebelumnya hadis ada berbicara tentang larangan solat kepada kubur dan larangan duduk di atas kubur. Yang dimaksudkan larangan solat kepada kubur maksudnya menjadikan menghadapnya dalam solat kepada kubur. Adapun solat kepada mayit yang sudah meninggal dunia atau yang sudah dikuburkan sebelum dilakukan solat jenazah, maka boleh solat di hadapan kubur tersebut menghadap kiblat, bukan karena kuburnya berada di hadapan, tapi menghadap kiblah. Seperti mana berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ada seorang perempuan yang meninggal dunia dikebumikan sebelum Nabi salat jenazah. Maka Nabi mengatakan, tunjukkan kepada aku kuburnya. Maka Nabi pergi ke kubur wanita itu dan Nabi salat. Di mana? Di atas kubur. Ya, menghadap kubur tapi menghadap kiblah. Tujuannya itu bukan menghadap kuburnya, menghadap ke kiblahnya, tidak membelakangi kepada kubur itu. Maka dalam hal ini yang dimaksudkan di sini, kalau larangan itu menghadap ke kuburnya, Nabi dalamnya sholat menghadap kubur tapi menghadap kiblah. Tujuannya bukan kubur tapi kiblah. Yang dilarang pada hadis ini kalau menjadikan tujuan pada sholatnya itu adalah kuburnya, maka itu dilarang karena sholat itu menghadap kiblah, bukan menghadap kepada selain daripada kiblah, kubur ataupun yang lain-lainnya. Fawallu wajhaka syatral masjidil haram. Hadapkanlah wajah kamu ke Masjidil Haram, maksudnya adalah menghadap ke Al-Ka'bah ketika seorang salat. Larangan salat menghadap ke kubur, dan dilarang duduk di atas kubur. Fil hadis dinyatakan untuk seseorang itu dibakar dengan api lebih baik daripada dia duduk di atas kubur. Duduk di atas kubur. Yani oleh sebab itu kalau orang pergi ziarah kubur, kadang-kadang kan orang berziarah kubur itu karena mungkin sempit, so dia duduk di atas batu nisan kubur yang lain. Tak boleh. Tak boleh duduk di atas batu nisan kubur. Kalau tak boleh untuk duduk, atau kalau tak boleh duduk, berdiri. Faham tak? Bukan salah orang itu untuk berziarah kubur lalu duduk. Karena walaupun di dalam riwayat dinyatakan Nabi itu berziarah kubur dan Nabi berdoa dalam keadaan berdiri,
Intinya bukan ada larangan untuk duduk ketika berziarah kubur untuk berdoa dan membaca. Yang tak boleh itu kalau duduk di atas kubur orang atau kubur yang kita ziarahi. Walihada ketika Nabi melihat ada seorang berada di kubur lalu bersandar kepada kubur macam tu. Katanya, wahai fulan, kamu jangan sakiti Tuhan punya kubur dengan sandaran kamu tuh. Yani kalau dia hidup disandari dengan tangannya, dia tak selesai, dia akan sakit. Sama juga ketika sudah meninggal dunia. Dan di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita adab dalam berziarah kubur dan menyikapi orang yang sudah berada di alam kuburnya. Mereka fil hadis menyatakan bahwasanya orang dalam kubur itu boleh dengar, boleh tahu siapa yang berziarah. Ma min muslimin, kata Nabi SAW, tak ada orang Islam yang berziarah kepada kubur saudaranya yang dikenali di dunia kecuali yang diziarahi itu seronok ketika diziarahi. Maknanya dia tahu siapa yang berziarah, dia sedar, dia seronok, cuma tak boleh dia bangkit nak bercakap. Karena sudah pindah ke alam yang berbeza. Kalau bangkit bercakap jadi faham dong. Walihada larangan untuk duduk di atas kubur. Duduk di atas kubur ada beberapa maksud. Ada mengatakan maksudnya duduk di atas kubur itu adalah orang dahulu kadang-kadang nakal buang air di atas kubur orang lain. Tapi sebahagian mengatakan duduk sini bukan duduk buang air, tapi duduk memang duduk di atas kubur orang. Maka tidak diperbolehkan, hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Walihada la tusallu ilal qubur, janganlah kamu salat, yakni menjadikan kubur itu tempat untuk dia menghadap, wala tajlisu 'alaiha, dan janganlah kamu duduk di atas kubur. Kalau pakai selipar macam mana? Ada dua riwayat orang masuk ke tanah pekuburan pakai selipar. Satu hari Nabi melihat ada orang masuk ke tanah pekuburan pakai selipar. Katanya, wahai orang yang pakai dua selipar, bukalah kedua selipar kamu itu. Yani ketika masuk ke tanah pekuburan. Hadis ini difahami bahwasanya larangan memakai selipar ketika berziarah kubur. Hadis yang kedua mengatakan bahwa orang yang berziarah kubur lalu orang yang menghantarkan orang ke pengebumian untuk menguburkan, lalu meninggalkan setelah selesai pengebumian itu, yang di dalam itu boleh mendengar langkah kaki selipar mereka. Berarti ketika mengebumikan itu pakai selipar. Hadis pertama tadi kata, wahai orang yang pakai selipar, bukalah selipar kamu ketika berada di tanah pekuburan. Hadis yang kedua justru orang datang menguburkan jenazah dalam keadaan memakai selipar. Jadi seakan-akan ada kontra antara hadis yang pertama dengan hadis yang kedua. Jadi apa hukum memakai selipar ketika seorang menziarahi kubur? Jika tanah pekuburan itu tidak selamat untuk kita berjalan tanpa memakai selipar. Mungkin ada binatang, mungkin ada benda tajam, mungkin ada yang maka kita boleh memakai selipar. Jika tempat itu bagus, cantik dan tidak ada apa-apa hal yang membahaya, maka sebagai adab kita buka selipar. Ini situasi ketika menziarahi kubur perlu pakai selipar atau tidak. Pada umumnya kalau pakai selipar pun dalam keadaan apapun juga antara harus atau makruh. Antara harus atau makruh. Harus yakni mubah, makruh maksudnya tidak haram. Ada beberapa hal yang terkait dengan tanah pekuburan ya. Nah, kemudian hadis berbicara tentang larangan orang lalu di hadapan orang salat, sebagaimana sudah dijelaskan oleh Al-Habib Najmuddin. Digalakan orang itu kalau salat meletakkan sutrah. Sutrah itu macam penghadang. Penghadang itu lebih kurang setinggi 1 zira' seperti ini. 1 zira' mengikut tangan orang yang normal. Kalau diletakkan itu, maka siapa saja yang lalu di belakang sutrah tidak mengganggu atau tidak melanggar
perintah daripada hadis ini. Yang dikatakan melanggar kalau dia berjalan di hadapan sutra, di hadapan orang salat, antara orang salat dengan sutra, maka itu dikatakan pelanggaran ketika lalu di hadapan orang salat. Yang kedua, orang kalau datang masjid untuk salat sunnah, jangan dia berada di satu tempat lalu lalangnya orang. Kadang-kadang kan masjid ini besar, lapang. Dia duduk sholat di pintu masuk masjid itu. Ada apa kat situ, heran kadang-kadangnya, karena mungkin kot husnudzan ya, mungkin kalau selepas itu dia boleh cabut terus pergi ke, mungkin lebih mudah ke untuk dia pergi cepat-cepat, tak kena jam nak keluar masjid. Allahu a'lam. Tapi salah untuk berada di situ, sholat di situ. Kalau duduk silahkan saja. Tapi kalau sholat itu kan tempat lalu lalangnya orang keluar masuk. Maka dalam hal ini kita dilarang untuk lalu di hadapan orang sholat. Tapi orang itu sholat di tempat lalu lalangnya orang. Yang salah orang yang sholat itu. Dia akan menjadi sebab kepada orang yang melanggar itu. Faham dong? Walihada digalakan kalau sholat cari tempat yang dia boleh terjaga daripada dilalui oleh orang di hadapannya, depan dinding ke, depan tiang ke, atau kalau memang sudah sampai kepada soft yang memang soft kita sudah full, oke lah, itu terselamat daripada laluan orang lain. Nah, la ilaha illallah. Hadis yang berikutnya ini disebutkan katanya dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya idza uqimatus shalah fala salata illa al maktubah. Jika salat itu sudah dikumandangkan iqamatnya, maka tidak ada salat kecuali salat yang fardu sahaja. Maksudnya adalah tidak boleh salat sunnah kalau Bilal sudah qamat. Bilal kalau sudah qamat tidak boleh melakukan salat sunnah bagi yang baru datang. Tetapi kalau sudah masuk dalam salat, kita baru takbiratul ihram, Bilal keluar, maka dalam hal ini walihada kan ada jam kadang 3 minit sebelum jadi kalau baru sampai tengok dulu ini qamat berapa menit, kalau aku salat agaknya cukup atau tidak salat 2 rakaat ini. Faham dong? Itu perlu diperhatikan supaya kita tak mengganggu adab dan tata cara yang ada dalam salat. Kalau sudah masuk dalam salat, jika dia masih berada pada rakaat yang pertama, yang kalau dia sempurnakan 2 rakaat tahiyatul masjid itu contohnya, akan menyebabkan dia terlepas mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam, apatah lagi akan tertinggal 1 rakaat daripada imam, maka dalam hal ini dia mesti keluar daripada salat dengan membatalkan salatnya. Niat keluar daripada salat itu. Jika pada rakaat yang pertama itu dia kalau teruskan akan terlepas daripada mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam. Tetapi jika pada rakaat yang kedua dan dia boleh cepat segera untuk menyelesaikan dan boleh mendapatkan rakaat yang pertama dengan imam, lebih-lebih lagi menghampiri dengan takbiratul ihram dengan imam, maka dia sempurnakan salat sunnah pada rakaat yang kedua itu karena dia boleh masih mendapati imam pada takbiratul ihram salatnya imam. Faham dong? Makanya dikatakan di sini tidak ada salat. Dikatakan tidak ada salat, tidak sah salat sunnah ketika muadzin sedang qamat. Maka dikatakan sebagian ahli hadis mengatakan tidak sah. Maksudnya karena berhenti daripada salat sunnah. Pendapat yang kedua mengatakan perinciannya itu jika masih jika sudah pada rakaat yang kedua dan dia boleh menyelesaikan dan untuk mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam, dia boleh selesaikan pada rakaat yang kedua. Pada rakaat yang kedua. Nah, paham ya? Ini adab ketika ingin melakukan salat jamaah. Yang dituntut di sini adalah menghormati salat fardu berbandingkan salat sunnah. Dikumandangkannya qamat untuk salat fardu itu diperintahkannya
orang solat sunnah itu menghentikan solatnya untuk memuliakan yang fardu berbandingkan yang sunnah. Yang kedua, untuk mendapatkan fadilah jamaah pada takbiratul ihram bersama dengan imam berbandingkan dia terlambat daripada takbiratul ihram bersama dengan imam. Katanya likulli syai'in safwah, setiap sesuatu itu ada intipatinya. Safwatus shalah, intipati dalam salat, takbiratul ula, takbir pertama bersama dengan imam. Gerak. Bab tentang makruh mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa atau malam Jumaat untuk solat. Bab tentang makruh mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa atau malam Jumaat untuk solat. Wabihi ilahi qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la takhussu lailatal jumu'ati biqiyamin min bainil layali wa la takhussu yawmal jumu'ati bisiyamin min bainil ayyami illa an yakuna fi shaumin yasumuhu ahadukum, rawahul Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, janganlah kamu sekalian mengkhususkan malam Jumaat untuk bangun, yakni solat malam di antara malam-malam yang lain, dan janganlah kamu sekalian mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa di antara hari-hari yang lain kecuali bila salah seorang di antara kamu sekalian mengerjakan puasa wajib, riwayat Muslim. Gerak. Wabihi lahi qala haddatsana anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qablahu aw ba'dahu, muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah sekali-kali salah seorang di antara kamu sekalian berpuasa pada hari Jumaat kecuali bila disambung dengan hari sebelumnya atau hari sesudahnya, riwayat Bukhari dan Muslim. وبه إليه قال حدثنا عن محمد بن عباد قال سألت جابرا رضي الله عنه أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم متفق عليه. Dari Muhammad bin Abbad berkata, saya bertanya kepada Jabir radhiyallahu anhu, apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk berpuasa pada hari Jumaat? Ia menjawab, ya, riwayat Bukhari dan Muslim. وبه إليه قال حدثنا عن أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة فقال أصمت أمس؟ قالت لا. قال تريدين أن تصومي غدا؟ قالت لا. قال فأفطري، رواه البخاري. Dari Ummul Mukminin Juwairiyah bintil Harith radhiyallahu anha bahawasanya pernah pada satu hari Jumaat Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumahnya sedangkan ia berpuasa. Kemudian beliau bertanya, apakah kamu semalam berpuasa? Ia menjawab tidak. Beliau bertanya lagi, apakah kamu besok pagi hendak berpuasa juga? Ia menjawab tidak. Beliau bersabda, maka berbukalah, yakni tidak perlu berpuasa saja hari ini. Naam, hukum berpuasa pada hari Jumaat. Dilarang seseorang berpuasa pada hari Jumaat sahaja tanpa diikuti dengan hari sebelum atau hari setelah. Kerana hari Jumaat itu adalah hari raya bagi kaum muslimin. Seperti mana hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, haram berpuasa pada hari tersebut karena hari itu hari raya. Oleh kerana hari Jumaat ada similarity, ada keserupaan pada nisbah hari rayanya, maka dalam hal ini untuk hari Jumaat makruh berpuasa karena itu hari raya, tidak haram sebab bukan Idul Fitri, sebab bukan Idul Adha. Yang haram Idul Fitri dan Idul Adha. Maka dengan demikian untuk membezakan hari Jumaat itu hari yang diperbolehkan untuk berpuasa, dengan kata lain bukan hari raya, bila diikuti dengan hari sebelum atau dengan hari setelah. Maka seakan-akan Khamis Jumaat berarti memang hari ini hari puasa, esok hari puasa. Jumaat Sabtu, hari ini puasa, esok hari puasa. Jadi tidak secara sendirian sahaja, kecuali bila menepati hari itu hari kebiasaan ia berpuasa, bertepatan hari dia nazar berpuasa contohnya, atau berpuasa pada hari Ramadan jatuh pada hari Jumaat, atau jatuh pada qadha umpamanya pada hari Jumaat. Maka dalam hal ini diteruskan dia berpuasa bukan karena hari Jumaatnya, tapi karena kaitan sebab-sebab yang lain, satu nazar atau qadha atau kafarah dan lain-lainnya. Faham tum?
Maka dengan demikian berpuasa pada hari Jumat dilarang, melainkan diiringi dengan hari sebelum dan hari setelah. Apa maksud larangan di sini? Adakah larangan itu haram atau larangan itu makruh? Larangannya adalah makruh. Larangannya dalam mazhab Imam Syafi'i, larangannya adalah makruh. Artinya kalau berpuasa pun juga hukumnya makruh, bukan haram. Oleh sebab itu ketika Juwairiyah berpuasa pada hari Jumat ditanya, kamu puasa hari sebelum? Katanya tidak. Adakah kamu akan berpuasa pada hari esok? Katanya tidak. Maka Nabi mengatakan aftiri, berbukalah kamu. Di sini Nabi perintahkan dia untuk berbuka, maksudnya membatalkan puasanya. Ulama mengatakan perintah di sini untuk membatalkan puasa bukan kewajiban tetapi anjuran. Artinya karena puasa pada hari Jumat itu hukumnya makruh, maka diperintahkan untuk dia tidak melakukan yang makruh dengan dia berbuka atau dia berpuasa pada hari esoknya untuk menghilangkan makruh pada puasa hari Jumat sahaja, ya. Jadi larangan di sini larangan lil karahah, larangan untuk yang makruh dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i. Dan larangan juga untuk mengkhususkan satu malam Jumat untuk qiyamul lail. Katanya janganlah kamu menjadikan khusus hari Jumat dan malam Jumatnya untuk beribadah. Maksudnya adalah bila seseorang menjadikan keinginannya untuk untuk qiyamul lail pada malam Jumat saja, yang lain tak nak. Bila motifnya begitu, maka ini tidak diperbolehkan, sebab semua malam itu adalah miliknya Allah dan digalakan untuk seseorang itu menghidupkan malam-malam dan tidak membezakan antara malam satu dengan malam yang lain, dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan orang yang dia ingin menjadikan kebiasaannya bagi dirinya yang hanya dia boleh untuk beribadah pada malam tertentu. Bukan karena melihat malam itu khusus bagi dia, tak nak yang lainnya. Bukan, yang lain dia tak boleh. Tapi yang boleh hanya pada malam itu saja. Maka dalam hal ini diperbolehkan sebab dia bukan mengkhususkan sesuatu yang tidak boleh untuk dikhususkan, tapi dia hanya melihat kemampuannya ada pada hari itu sahaja. Maka dalam hal ini dia tidak termasuk daripada larangan hadis ini mengkhususkan sesuatu yang umum, di mana seseorang diperintahkan untuk qiyamul lail setiap malam dan bukan hanya malam-malam tertentu sahaja. Mengkhususkan ibadah-ibadah tertentu itu selagi ia tidak menolak melakukannya di waktu-waktu yang lain dan hanya melihat itu kemampuan dirinya sahaja untuk berbuat sedemikian, maka tidak menjadi satu kesalahan bagi seseorang itu. Contohnya seseorang yang dia menjadikan amal ibadahnya macam salawat kepada Nabi SAW, ya kan? Dia ingin mengkhususkan waktu tertentu dalam ibadahnya. Contohnya baginda Rasulullah SAW, ya kan? Katanya setiap kali Nabi ada di rumah aku, kata Siti Aisyah, Nabi akan berziarah ke Baqi. Berarti ada timetable, ada schedule. Pada malam itu Nabi akan pergi ke Baqi. Bukan bermakna hari-hari yang lain tidak boleh pergi ke Baqi. Cuma macam memudahkan bagi kita bila memiliki timetable dalam dalam berzikir. Oh ya, aku nak jadikan kebiasaan aku dalam beribadah 1 bulan aku nak khatam. Ada orang mengatakan setengah bulan nak khatam, nak jadikan kebiasaan. Macam di Masjidil Haram ada kebiasaan kalau sudah malam terakhir Ramadan kunut sampai panjang, ya kan? Setiap malam Ramadan dibuat khusus seperti itu. Faham tum? Dia tidak menyalahi disebabkan oleh karena tidak menghalang untuk hari-hari lain berbuat sedemikian pada malam-malam akhir di bulan Ramadan al-Mubarak. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahiyatul Tasawuf wa Simatu Ahlihi. Kitab Mahiyatul Tasawuf wa Simatu Ahlihi, karangan Al-Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. قال المصنف العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفظ ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Muka surat 19, muka surat 19. Fasal ciri kedua mengambil berat tentang keadaan serta amalan hati. Fasal ciri kedua mengambil berat tentang keadaan serta amalan hati. Seorang sufi amat mengambil berat tentang keadaan hati dan berusaha untuk mencantikkan hatinya kerana ia merupakan tempat pandangan Allah. Ia merupakan hasil daripada sifat al-ihsan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ihsan ialah kamu menyembah Allah seolah-olah kamu melihatnya. Sekiranya kamu tidak mampu, maka yakinlah bahawa dia melihatmu. Dengan sifat al-ihsan, seseorang akan mendapat al-ma'rifah yang khusus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh Allah tidak melihat rupa parasmu atau hartamu, tetapi dia melihat hatimu dan amalanmu. Imam Al-Ghazali mengulas di dalam kitabnya Al-Munqidh Minad Dalal. Kita dapat merumuskan bahawa jalan mereka, para sufi, hanya sempurna dengan ilmu dan amal. Natijah ilmu mereka ialah melawan hawa nafsu, meninggalkan sifat-sifat hati yang buruk dan tercela, bagi membersihkan hati daripada segala sesuatu selain Allah. Cara membersihkan hati tersebut ialah dengan berzikir kepadanya. Nah, ada tanda yang kedua, tanda-tanda ahli sufi atau ahli at-tasawuf. Tanda-tanda yang pertama, orang yang bertasawuf adalah berpegang kepada Alkitab dan juga kepada As-Sunnah. Tidak dikatakan orang itu bertasawuf kalau tidak bersandar kepada Al-Quran dan juga kepada hadis, walaupun dia mendakwa sebagai seorang sufi. Daripada awal lagi saya jelaskan, sufi bukan dakwahan seseorang untuk melabelkan dirinya sebagai sufi. Tapi sufi itu madrasah. Sufi itu metode. Sufi itu ajaran. Sufi itu sekolah. Yang sudah ada sistemnya, sudah ada di situ. Dia bukan nama untuk dilabelkan kepada siapa-siapa. Tidak. Seperti mana faqih ada kriterianya, mufassir ada kriterianya, sufi pun juga begitu. Oleh sebab itu dikatakan oleh Imam Malik alaihi ridwan, katanya, man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tafassaq, man tazandaq, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq, wa man tasawwafa wa tafaqqaha faqad tahaqqaq. Orang yang bertasawuf tapi tidak berfiqh, maka dia boleh jadi zindiq. Orang yang berfiqh tapi tidak bertasawuf, dia boleh jadi fasik. Orang yang bertasawuf dan berfiqh, maka dia telah menjadi orang yang hakikat. Maksudnya betul-betul dia memahami ilmu. Kenapa orang bertasawuf kalau tidak bertafakuh boleh jadi zindiq? Ya, seperti orang-orang yang dia mendakwa sebagai seorang sufi, tapi dia melakukan pelanggaran hukum hakamnya Allah Subhanahu wa taala. Katanya ada orang sufi, saya sufi. Kemudian dia tak solat. Apa sebabnya? Solat itu kan ingat Tuhan. Saya walaupun tidak ruku, tidak sujud, ingat Tuhan, kan itu solat juga. Ini zindiq ini. Orang yang bertafakuh tapi tidak bertasawuf boleh jadi fasik. Bertafakuh belajar fiqh, hukum hakamnya, tapi dia tidak bertasawuf. Belajar fiqh riya, belajar fiqh sombong, belajar fiqh rakus. Orang yang sombong, rakus semua orang-orang yang fasik. Maka dia fiqh tapi tak bertasawuf, maka boleh jadi fasik. Tapi yang belajar fiqh, belajar tasawuf, dia betul-betul mendapatkan ilmu yang sebenar. Faham dong? Oleh kata itu Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani yang mengatakan tir
Terbanglah kamu menuju kepada Allah dengan ilmu tasawuf ini dengan menggunakan dua sayap, Al-Quran dan juga sunnah. Siapa yang berbicara? Imam kepada seorang ahli tasawuf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abu Yazid Al-Bustami mengatakan, kalau kamu tengok orang jalan di atas air tak tenggelam, di atas udara tak jatuh, jangan percaya dulu. Tengok perbuatannya sesuai dengan Quran dan sunnah atau tidak. Jadi neracunya ilmu tasawuf yang pertama sekali adalah Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jangan percaya kalau orang tasawuf ini merepek je. Orang tasawuf ini tak betul nih. Kalau anda melihat ilmu tasawuf daripada orang-orang yang merepek, itulah pemahaman anda terhadap tasawuf. Karena kesilapan ada kepada anda sendiri mengukur tasawuf daripada perbuatan orang-orang yang merepek. Sama juga dengan orang yang dia mengukur ini hadis-hadis ini banyak pemalsu, semua hadis palsu. Anda mengukur dengan pemalsu hadis, anda tak ukur dengan Bukhari. Coba ukur dengan Bukhari, dengan Muslim. Faham? Wah, tanda yang kedua adalah memperhatikan kepada ilmu ihsan, ilmu hati. Apakah ilmu ihsan itu? Adalah ilmu untuk mengetahui sakit-sakitnya hati supaya dia boleh membersihkan diri pada sakit itu, dan sifat-sifat baiknya hati untuk dia boleh menghiasi menghiasi hatinya dengan sifat-sifat tersebut. Itu tanda yang kedua pada ilmu tasawuf. Tanda yang pertama berpegang kepada kitab dan sunnah. Yang kedua adalah berpegang kepada ilmu yang menyentuh tentang kerohanian atau ilmu hati, tentang sifat-sifatnya yang mahmudah dan sifat-sifatnya yang mazmumah. Dia tahu sifat mahmudah untuk menghiasi, dia tahu sifat mazmumah untuk dia menghindarinya. Itulah beberapa hadis yang disebutkan di sini. Allah tidak tengok kepada rupa, tapi Allah tengok kepada hati kamu. Faham dong? Kita akan bahaskan lebih terperinci pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Wallahu taala a'lam bissawab. Wa na'rif ma ja'arif. Banyaknya soalan. Masya Allah. Yang soalan untuk hari ini ada? Satu filsafat. W1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 soalan. Kalau satu soalan ini 5 menit, so kita ada 50 menit lagi kita akan selesai. Tapi saya ambil yang mudah saja ya. Soalan pertama katanya, bolehkah Habib menerangkan maksud hadis qudsi dan kronologi bagaimana ia diturunkan? Hadis qudsi ini hadis yang Nabi sandarkan pada Allah, yang Nabi riwayatkan daripada Allah, yang Nabi sebutkan dalam hadis itu qala Allah, maka itu namanya hadis qudsi. Kalau hadis nabawi, Nabi tidak menyandarkan kepada Allah, hanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Kalau hadis qudsi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala, itu namanya hadis qudsi. Kalau Al-Quran, lafaznya, pilihan lafaznya, kalimatnya, maknanya itu semua dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu perbezaan antara hadis qudsi dengan hadis nabawi dan juga Al-Quran Al-Karim. Nah, bolehkah Habib jelaskan mengapakah majelis haul itu dilakukan dan apakah dalil Quran dan hadis menggalakkannya? Juga mengapa terdapat persepsi negatif terhadap majelis haul dan ziarah di makam para aulia? Secara umumnya menziarahi kubur itu anjuran di dalam sunnah Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda, kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur ala fazuruha. Dahulu aku larang kamu ziarah kubur, sekarang berziarahlah kamu. Dahulu dilarang karena khawatir berlaku hal-hal yang tak betul, karena kelemahan iman kaum muslimin waktu itu masih jinak-jinak dengan Islam. Maka setelah mantap dan kuat, maka Nabi izinkan untuk berziarah kubur. Bahkan diajarkan oleh Nabi untuk berziarah kubur. Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, kalau aku ziarah kubur,
apa patut aku baca? Nabi mengatakan, kalau kamu ziarah kubur ucapkan salam, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna nahbil athar yaghfirullahu lana walakum. Diajarkan cara salamnya oleh Nabi kepada Siti Aisyah, bermakna anjuran untuk menziarahi kubur dan adab dalam menziarahi kubur. Maka dalam hal ini menziarahi kubur adalah sunnah secara umumnya, dan menziarahi kubur para aulia adalah sunnah di dalam sunnah. Maksudnya lebih khusus lagi menziarahi. Baginda Rasulullah SAW menziarahi kubur Baqi. Baginda Rasulullah juga menziarahi kubur Uhud. Kalau setakat ziarah kubur itu mana-mana ziarah kubur saja, maka ada apa Nabi pergi jauh-jauh pergi ke Uhud situ? Kenapa tidak di Baqi yang hanya berapa langkah kaki saja dah sampai? Tapi Nabi menziarah pergi ke Uhud, ziarah Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair dan lain-lainnya. Di sini Nabi mengkhususkan orang-orang tertentu untuk diziarahi oleh baginda Rasulullah. Maka dalam hal ini diambil kesimpulan oleh ulama bahwa menziarahi kubur-kubur para aulia adalah seperti juga Nabi mengkhususkan sahabat-sahabatnya yang ada di Uhud, syahid di Uhud, untuk diziarahi oleh Nabi, walaupun sahabat-sahabat yang lain di Baqi juga ada. Ini mengenai takhsis menziarahi orang-orang tertentu daripada golongan para aulia. Baginda Rasulullah ketika pergi Isra Mi'raj ziarah kubur Nabi Musa alaihissalam. Dengan demikian perlu singgah di situ karena apa? Mengkhususkan ziarah kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ziarah kubur ini secara umumnya digalakkan, menziarahi kubur orang-orang yang khusus dari kalangan para aulia, para anbiya pun juga digalakkan. Nah, adapun acara haul. Acara haul ini kita melihat dari segi kenapa haul ini diadakan. Yang keliru bila orang memahami haul itu meratapi kematian. Itu salah. Meratapi kematian itu hanya dibolehkan 3 hari saja. Orang boleh sedih dengan meninggalnya seseorang, dibenarkan 3 hari sebagaimana dalam sabda Nabi SAW. Setelah itu orang tak boleh sedih lagi dengan kematian orang lain, siapapun dia. Hanya 3 hari dibenarkan. Lalu haul itu kan memperingati kematian. Bukan memperingati kematian, memperingati ihsan dan sifat-sifat yang baik pada orang yang mati itu. Beza memperingati kematian dengan memperingati ihsan, kebaikan, akhlak orang yang sudah meninggal dunia. Definisi beza, hukum beza. Saya setuju kalau meratapi kematian itu tidak boleh, memang saya setuju. Atau kalau mengingati kebaikan orang sudah meninggal dunia, memang itu digalakkan. Apa buktinya? Dalil daripada Nabi SAW, "Udhkuru mahasina mautakum." Sebut-sebutlah kebaikan-kebaikan orang yang meninggal di antara kamu. Nabi sebut. Bahkan dalam Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan doanya Nabi Ibrahim. Katanya, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Ya Allah, jadikan aku ini nama aku disebut-sebut, dipuji-puji setelah aku nanti, untuk generasi setelah aku. Yani setelah mati ingin disebut namanya. Nabi Ibrahim minta itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, majlis haul ini bukan majlis meratapi kematian, tetapi mengingati kebaikan orang yang meninggal dunia untuk dicontohi oleh orang yang masih hidup. Faham toh? Kenapa dijadikan kematiannya bukan kelahirannya? Ya kan, kalau Nabi katanya kelahiran, kalau orang lain kenapa kematian? Orang itu diperingati kebaikannya pada hari kewafatannya karena kehidupannya yang baik selama dia hidup itu berakhir dengan kematian. Orang kalau diingati kehidupannya itu masa kelahiran, dia tak penghujungnya bagaimana, kan tak tahu penghujungnya baik atau tidak. Diraikan pada hari kematiannya itu karena kehidupannya yang baik itu berakhir pada hari kematiannya. Itu sebab katakan Nabi, "Udhkuru mahasina mautakum." Sebutlah keindahan sifat-sifat baik orang yang mati di antara kamu. Ya mati dulu baru diingati kebaikannya.
supaya menjadi inspirasi kepada yang masih hidup ya. Jadi majelis haul bukan majelis ratapan kematian, tapi mengingati kebaikan orang-orang yang sudah pergi untuk diteladani sifat-sifat baiknya seperti mana dalam hadis tadi saya bacakan tadi. Kenapa dikatakan haul? Karena hari kematian itu kan untuk dalam kan orang mati tanggal sekian, untuk diingati lagi ya tahun depan, ya kan? Itu dinamakan haul. Haul itu artinya 1 tahun. Ini karena berlalu 1 tahun daripada kematiannya, pada tanggal itu diingati pada hari kematiannya diingatilah sejarahnya, kesannya, dan juga peninggalan-peninggalan yang untuk diambil inspirasi bagi orang lain. Nah, la ilaha illallah. Lagi pula dalam majelis haul ini, dalam majelis haul apa yang ada? Quran ada, tahlil ada, salawat ada, apa lagi? Tazkirah pun ada, ya kan? So tak ada benda yang bercanggah yang diadakan pada itu. Kalau majelis haul itu diadakan orang pukul-pukul dada ke atau pukul kepala ke, memanglah salah itu, ya kan? Nah, Assalamualaikum Habib. Waalaikumsalam. Kalau wanita dalam keadaan haid boleh baca ratib al-tas atau haddad sebab dalam itu ada surah Al-Fatihah. Kita dalam madhab al-imam atau madhab Syafi'iyah, larangan membaca Al-Quran dalam keadaan uzur, haid atau nifas, kecuali bila bacaan Quran itu bersifat doa. Bila dimaksudkan doa maka diperbolehkan, seperti Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, itu kan Quran. Tapi kalau dimaksudkan doa diperbolehkan. Atau dijadikan sebagai wirid kebiasaan jika seseorang itu contohnya sebelum tidur kita digalakkan baca qul huwallahu ahad 3 kali, ya kan? Qul huwallahu falaq, qul huwallahu nas, ya kan? Kemudian digalakkan baca ayat kursi. Itu doa atau wirid atau zikir pada keadaan-keadaan tertentu. Maka bila dimaksudkan pada bacaan itu doa atau wirid atau zikir, maka ianya diperbolehkan walaupun dalam keadaan uzur. Yang tidak boleh jika dimaksudkan membaca Al-Quran Al-Karim. Wallahu ta'ala alam. Ada 7 soalan kita jawab pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. Nama-nama yang disebut di sini untuk untuk arwah dan doa syifa dan lain sebagainya. So kita doakan mudah-mudahan nama-nama arwah ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihim minal khataaya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa ighfir lana wa lahum. Allahumma ya muyassir kull 'asir yassir 'alaina wa 'alaihim kull 'asir fatashirul 'asir 'alaka yasir. على هذا النية كل صار شامل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. تعالى خير المغضوب عنهم ولا الله اللهم صل